Tin ninde pyeraryo wiye aboro me dwe me Julai mwaka 2025 man dwon odonga oto tin abiloko lok pa Balalo. Amito ikwany kare man iwiny lok man kore ki kore wek wakony kit me doro kaka. Pien kita watye kede ni an dong atye calo wi tong, information weng o bota, atye ki ngec ma atamo ni apok kedwu. Ki i neno na, ki i neno na, an macalo odonga oto, dok calo political philosopher, neno na tye ni lweny i kom balalo ni watyeko first half ma dong wan Acholi watye ki gol adek, balalo tye ki gol acel. Gol acel-li balalo onongo ki kwene? Nongo myero obed gol aryo, gol acel kitye ka ngolone. Gol acel balalo onongo ki kwene? I ninde pyeraryo wiye abic me dwe me acel, mwaka 2025, Balalo oneko latin Acholi ma tye District Veterinary Officer me Amuru ma kilwongo ni Doktor Ocora Samuel. Lok ka to pa Ocora pe myero wawek orweny ki i wiwa. Meno kineko i Amuru kany ma odong latek obedo RDC latin ma megwa Balalo oneko aneka kun kiwaco goba ni ricac olwir ki i nyim mutoka ki i nge mutoka ci odonyo wa iye obino oneko en. Meno gol acel ma Balalo okelo i kom Acholi. Ma lok eno-ni, lok eno-ni myero dok kigol odoco. Cal pa ocora myero kirud kun kipenyo ni wamito lagam. But ki tung bota, Acholi dong omoro gol adek. Wamoro gol adek. Kong wapwone wunu, wun jo ma wutye ki cim, wun jo ma wutye i social media, wun jo ma wutye i factory, wun jo ma wutye i Kampala, wun jo ma wutye i kin piny weng. Tek ki ingamo dogi me waco ni Balalo oa ki Acholi ikonyo moto golo-ni. Man odong atin ma aloko ni cwinya yom ni Acholi kara ribbe. Acholi kara pe tum. Ginanywal pe tum. Nongo gutamo ni ka giketowa i kam, nongo watum. Nongo gutamo ni ka gipoko two i kam, nongo watum. Ginanywal pi tum. Ribbe mua ribbe i lok ka balalo must go. Pwone kekeni kany ma itye iye ma itye ka winyo dwon philosopher odonga oto. But ma pire tek amito apwo lutino Acholi angwen. Pwoc. Pwoc me acel cito bot Ciga Moi. Owiny dolo. Angeyo ticci dwong, ci gwok koni pe iwinyo dwona ni, Apwoyi. Labongo in konene lweny i kom balalo-ni pe oo kanya atye iye. Leb ma kitiyo kwede i komi wa ladit mwony acel owaco bot an odonga ni kit kongo ango ma owiny dolo oweko Yoweri omako omato ma dong tin Yoweri waco ni Acholi balalo myero oa ki i ngom pa Acholi. Apwoyi. Ciga mo i winy dol apwoyi matek. Golo ni in aye idoro wiye. Pwoc me aryo acwalo bot Doktor Monna. Doktor Kenneth Omonna, atiyo kwede i palament mwaka apar. Omonna apwoyi. Wun pol Acholi pe wungeyo Doktor Omonna Kenneth. Latin ata odongo adonga pa neyone kabedo Amaido. Obedo wa MP kunnu en tin Rubanga konyo Yoweri cimo dong tye minister me Northern Uganda Doktor Omonna apwoyi pien jo mi leyo kakagi calo minister kwe cwiny freedom en aye gin jo ma gubedo ka cwako bedo pa Balalo i ngom pa Acholi Doktor Omonna Acholi wapwoyo en. Pwoc mukene acwalo bot Professor Ogenga Latigo no school ahead Professor Ogenga me Agago kaca. Lok ma iloko i TV, kadi ka bed ni ikun, kadi ka bed ni cwinyi oton, kadi ka bed ni Andrew Mwenda ma nongo mito an, ko nene an aye atye i TV, nongo alenge woko i cune. But amito apwo Genga Latigo, pien ka dong gin ma professor Ngat ma okwano munongo wa sign post ni no school ahead ka gin ma professor owaco ni rac in oreko reko anga ma dok in itye ka waco ni balalo myero omedde ki bedo acholi. Amito bene apwo omera Olanya Gilbert Ogiri pwoc boti. Bene apwone kekena. Pien lagwer ka opoto ki malo ma oneno ngat mo ma tye ka pwone, pwoyo en pe, lagwer yengo wiye, yengo wiye yako waco ni, 'Apoto maber, kadi ka ngat mo pe onena, apwone kekena. An bene odonga, wun jo madwong wubedo ka mina cim me miyo pwoc, pwocwu ajolo, but tic pud tye. Pien an ka gipwoya, lawic maka. Myero itim jami, pien jami mabeco myero dano ma Rubanga oilo malo myero otim. Pe itimo jami ni wek gipwoyi. Ka itimo jami ni wek gipwoyi i kit pa muno, nongo giwaco ni itye sycophant. Nyo i leb Acholi gonye ni Rwot ineka. But myero wapwo ogele egini ma akwano nyinggi-ni ki wun jo mukene weng. Dong lok pud tye eni pud first half. Gol adek i kom acel, acel guneko latin wa. Neko latin wako cwara Samuel guneko ko. Kwone bene peya giculo. Wan omoro gol adek, gol me acel me kelo wiwa piny ki kwidi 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 naka President Museveni okati ki directive ni balalo ako. Golo me aryo muamoro muamoro en me ripo dogwa jwi i social media, i TV, i Twitter, i TikTok, i YouTube. Ma kanyo mo keken ma kiyabo inongo latin Acholi tye ka lok iye ni balalo ao ki i ngomwa. Pe aromo kwano nying dano weng. Wun aye wumoro golo me aryo eno-ni. Golo me adek balalo tye ka a. Lori ni rubu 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 rubu. Balalo tye ka a. Balalo tye ka a. Ento eni ni odongo ato. Political philosopher tye ka waco ni man pud first half. Man pud first half. Wamato pii, wayubbe me dok i bar. First half pingo? Me acel, President Museveni owaco ni jo mucelo ngomgi myera ma pii tye iye myero gudong, wan odegi. Pien ngom ma kicelo eno ni ngom kwaro. Pud second half odong. Second half pud odong eh. Second half pud odong. Lokki pe romo tum. I Acholi wa rworo acana pi celo ngomme, wa rworo tinga pi celo ngomme, wa rworo genga pi celo ngomme, wa rworo anga pi celo ngomme, wa won kom mi kaka odong ato pi celo ngom. In balalo ne ia ki i polo mene mi ibino ka celo ngom i Acholi? Wun wungeyo tyen lok me celo ngom? Ter ni iye mega woko megwu. Ngom kwaro yang kicelo. Second half watye ka dok iye. Balalo pe tye ka nino. Balalo tye ka tic ki cente madit. Tin anongo karatac me mung ma latin acholi acel ma Balalo tamo ni en en Balalo kun en acholi. Ocwalo mung bota. Ngo ma plan pa Balalo tye iye? Plan gi tye apar. Me acel, ni myero gibed cok ki jo mucattigi ngom. Kong dong winj lokke. Ni myero gibed cok ki jo mucattigi ngom. Myero gimak lurem kedgi, myero gubedi, pien jo eno-ni en aye myero ocung i komgi. Lokke dong pe tye amito niangogi. Meno munggi. Me aryo, ni myero ginong jo ma giwilo ngomgi botgi wek guco waraga ma gilwongo ni petition. Kicwal bot Yoweri Kaguta Museveni me waco ni gin wegi ngom, gin pe ye ni Balalo a. Meno mwongi. Nga owaco in i won ngom? In ngat acel ngom pa kaka bedo megi. In ngat acel erere ma dogola wangeyo ni puru kenyo ngom pa kaka bedo megi. Ngom-mi watye ka gwokone ki lutino ma tye i nyimwa ma peya kinywalo. Ngo ma watye ka gwokone ki megiwa mogo ma peya ogonye ma tye i ot yat laco, tye i ot yat gulu? Ngo ma watye ka gwokone pi lutinowa alip aparacel ma tye i lum bot LRA ka gudugo diki maca gibedo kwene? Wun jo ma wegi ngom ma wuwaco ni wutye ka lweny i cait pa Balalo. Plan pa Balalo me adek ni gimito cito i kot. Myero gibed cok ki wegi ngom pien jo eno-ni en aye obimiyo caden botgi wek gilor kot-ti. Ento mere gamone yot. Langol kop me agikki pe bene obibedo ciga moyo winy dolo. Ciga moyo winy dolo cik ye ite me ngolo wa to i wi. Ngol to i wi. Ento langol kop me agikki ka dong lok otum ki i Supreme Court, langol kop me agikki ma ngeyo kanya yaa tye iye, ma ngeyo kanya biye tye iye, ma ngeyo kanya it tye iye, ma ngeyo kanya ojibu tye iye, langol kop me agikki en aye in ma itye winyo dwon odonga ma itye i kin gang ma tye ni nono, en aye dong Court of Appeal. Court eno bene dong pe mito loya. Court eno dong en aye court me pangang. Meno plan pa balalogi me adek. Plan me angwen ni myero gimak rwodi cok kedgi. Ni myero gimak lawi rwodi cok kedgi. Ladit wi mwony wod Yayeri Kaguta Museveni ma gilwongo ni General Muhoozi oa ocito bot Rwot Acana. Watin watye ka kuro ngo ma Muhoozi oloko ki Acana. Ngo? Pien gubedo i plan pa balalo ma cocce nakana poko ki jo ma romo kwano leb gala, leb munu, en aye ni myero gibed cok ki rwodi, ni pien rwodi en aye dong gigoyo oda me agikki nyo giromo jenge i komgi. Cuka dong rwodi olingo, lokke tye ni ngo? Plan gi me adek ni myero gicikke ki politicians ma gitye ka kelo adegadega ki inenogi ba. Politicians calo Odonga Otogi, politician calo Olanya Gilbert, politician calo Betty Ocwe, politician calo Alturo the second, politician calo Ongonigi ni myero gicikke kedgi kinen yo me goyogi ki gwara, kinen yo me goyogi ki okel. Meno dong plan gi. Moni ocwalo wa dwone ni imito neka, ni ibineka. Nino to go kobo, nino myel aye kobo, nino myel mere gicwalo i redio. Meno plan gi me adi? Me abic. Plan gi me abicel ma giketo piny i coc, ngat ma mito gona ci macwal bote, ni myero giket cene piny gimi ki politician ma tye ka cungo kun cwako di balalo obed i Acholi. Oo, wan obedo ata. Watye ka turo coka i gang kwan ka yenyo cente me konyo rodo posta. Kara balalo dong tye ka rayo cente ni myero gibed ki lucungu ma tye i cide gi. Cuka MPs mogo ya owoto i kin piny ka waco ni balalo myero obedi. Guwaco ni myero giya cente muduk. Pien gubedo akul dyang pa balalo ma tye i Acholi tye akul alip 11, akul alip 11, ma dyangi ma tye i Acholi dyangi alip 285. Ka akul acel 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 orayo milion acel acel, nongo gitye ki 1.1 trillion ma gimito miyo ki lucungu me bino i palament wek kara gucung pigi. Man eni-ni pi mwaka ma bino-ni. Ento i nge mwaka apar, nongo dong gitye ki MP ma meggi ma nongo Balal aye ma nongo cung me cito i palament. Kit ma otimme i Lwero i Nakaseke, kit ma otimme i Mubende, ma dong Balalo tye ka loyo kwir kanya lulokke tye iye, Honourable Mukasa Fred Bidde pi laloka Balalo loyo kwir i Buganda kany. Honourable Sewungu pi Munyarwanda loyo kwiyoko area me Lulaka lise dwong ata so ni myero bene giket cene muduk me cung i kom jo ma obicung pigi. Man kelo an i loka movement jo eni me movement ma gulingo ni tiki gilworo balalo pien giwaco ni party ni wege ne tye. Kong dong nen kany ma Acholi tye iye. Meno plan me abiro. Plan me aboro ni ot media Ka poko ngec calo TV, calo redio, myero pe giye dano macalo odonga oto gini gucit iye. Myero ginen ni jo ma cito i TV twora gijengo cente muduk kunnu wek jo ma cito kunnu en obed jo ma nongo loko ma cwako balalo. Cuka dong an akuro lwongo kwer wa i Capital Gang, akuro lwongo kwer i NTV, akuro lwongo kwer i NBS. Kara dong ngo? Keto cente ko kunnu. Wa i Acholi karatac nyuto ni guketo bene cente i Mega FM, guketo bene cente i Rupiny FM, guketo bene cente i redio ma Kitgum, Wi Awil kono mene, kono Mighty Fire, kono Tembo, ma guye jo ma giwaco ni gicato ngom ki balalo calo citigi me wot ka lok iye. So plan tye ni myero gium ngo? Gium ot me poko ngec-co. Wubikura i Mega kwer kadi mwaka alip acel, kura i Rupiny kwer. Pien nongo director nyo managing director nongo gin mo kibolo i jebane. An mere pe aparo gin acel ma apwoyo Rubanga en aye Rubanga muweko apoto kwir mukato-ni. Lubanga apwoyi pien ma acito abedo i kin muno aniang jami mogo ma konyo calo social media kubedi dano ma lubo an i tiktok tye dano alip 72. 72,000, 72,000. Ma dok media houses dok lego alega alanca media house acel, TV acel olega ni a broadcasting kwenagi i radio i channel ma mega. Co gin obed ki mega gi, gin obed ki NTV because jo ma neno TV lawang acel ma kitimo research tye dano alip 11, dano ma tye i page ma mega tye dano alip 70. Co ka balalo wa dong gimiyo cene me gengo ot ot poko ngeco meno myero wunge. Plan gimiyo abongwen ni jo ma pe gunongo agreement maber, karatac me cato ngom i kin wegi ngom ki gin myero gicit angec angec ka teto karatac goba goba wek ka lok i diki mac obino nongo karatac tye maber. Ki dong plan gimiyo apar ni gimito cokke me cito ka rwatte ki President Yoweri Kaguta Museveni. Man lwak myero onge. Myero onge. Now, an awaco botwu Acholi, kakana, Rubanga kaki ma tye i wi lobo-ni tye kaki alip 255. There are 2,255,000 tribes in the world. Kaki alip 255 according to Doctor Leakey. Ma kaka man loko lebgi. Ma nyuto Rubanga ming nongo me keto kaki eni weng. Rubanga ming. Nyo jo ma gumoko constitution me Uganda. Siberia Kenya twoma otwom biye. Leander Komakecgi, Abenego Ngom, Zakaria Olum, Betty Bigombe, jo ma gucito i CA ni gin gubedo luming me coyo kaka me Uganda weng i constitution. Nyo ka gwok ibino i parliament, alama pa kaka acel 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 weng tye i nyim parliament. Acholi keny ineno lyec, Mari kono ineno ngo, Lango ineno amuka. Co jo ma gungeyo ni kaki dwong i Uganda kaka mapat pat nongo gin giming ma dong tin wan ojol dano ata dong gilwongo ni integration kulu dong wan dong watye latin acoli acel ma tye jo ma gigwoko nget ladit lobo onongo yo mo me miyo information bota pe atito nyinge kulu. Pi bene ogona cim ocwalo information bota ni gin winyo lok ka jone ni kong dong gia mi umo wang dano ki dog kwir-ni ci i nge kwir gidug koko. Man dong lapeny dugu botwa ki gingi ango mua tye kede calo Acholi ni dyangi ma tye ka aa-ni pe obidugu ka wiwa owil ka odoko lagweno nin. Ki gingi ango ma watye kwede me keto lageng i Karuma ni dyang mo keken pe dugu wang ma Acholi District Land Board Committee ne oye? Ki gingi ango ma waromo cako dwaro dye adwara kit ayang wadwaro makar-ni? Man myero ka jo ma miyo tam botwa gukati ka miyo tam i leb mono giwaco ni we need a stop gate so that they don't come back. Dong lok eno. Lok dong eno. Lok mogo ma gitye loko ni lok ata keken ni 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 lulok-ki myero oryem woko ki Kampala pien Acholi tye ka ryemo wan ki ki Balalo ki i Acholi. Balalo obedo laloka. Balalo obedo laloka. Balalo obedo laloka. Ka ngat ma mito bino ka wilo plot, plot eni ni obino wil, ento pe bino icelo cere wa lungo ko weng. Eni ni wan pe wabiye. Pe wabiye. Dong gin ma myero watim tye kuman, Lok ma gubedo aniang, balalo mogo ma gucelo ganggi giwaco ni gin pe gibia, ma gucelo ka ngom giwaco ni gin pe gibia, ka kibitimo verification kibinongogi kenyo, ka kenyo dong pyem tye iye. En oweko naka awaco ni man first half, man dong first half. Dong Wun Acholi ma wutye i tim, ma wutye ka gwoko bank, ma wutye ka tiyo tic acikari, aye woko ki i dog tic enoni, wadoku gang ka tic i ngom ma megwa. Acholi ma tye gange pe obedo ka mato cak ata, cak kong dong pe kimat. Cak enoni kong in icito i diary, cak tye kenyo ma inongo balalo kede. Cak enoni, cak enoni in ineno lwangi pye cito i kome. Cak enoni, cak enoni in ineno lwang olwangi kong o cok ki cak enoni ma olwangi maro cak adada. Cak enoni kiketo gin ma kiketo i kom jo muto. Kiketo i kono chloroform kono gilwongo ni ngo? Kiketo en gin eno ni kiyeo ayenga ki i dye lum kunu, kipimo mag acel i jerekan acel, mag acel i jerekan acel. En jami me to-ni en aye dong kiketo i cak, olwange pe o iye. En dong acwele tye ka matone. In ineno ka balalo mo openyo cak kicito kitwomo ki i kona moni, megi dong ikelo atyer. Itye ka mato gin me treating lyel. Wujuk mato cak koko. Wa cak eni me dukan eni ki juk mato ne i gulu kit gum pa der nwoya moro. Kong dong iwiny lok man gilwongo ni economic sanction. Juk mato cako. Wun lu brokers, wun lucat ngom. Ayabo WhatsApp group ma megu, abilwongo ka cokki wu weng wek kong waminu pwony ki ciko. Pi dong ni 50 by 100 oo ka ringo i kin piny, broker, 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 broker. Lanca abedo ka lok ki Army Commander ma Gulu, apwoye ni imako brok acel wa ki apar iketo wa i buc ka mwony. Pien gubedo i Nyankole te koko ni wun aye wutye cwalogi i Okuru Lango pien wumito commission. Neno, peko ni bene pe gik bot lawyers, peko ni tye bot pe gik bot brokers, peko ni bene tye bot lawyers calo an. Tye lawyers mogo i Acholi kenyo ma kitgi raco. Ma ka pe guyubo kitgi, walamogi ni myero guto woko wek waywe. In ingeyo cik ni weng, ingeyo cik kit odongo aciko-ni. In dok ibino ka coyo agreement me sale of customary land ni, me cato customary land ni, kun ingeyo ni eni ni ngom kwaro. Myero wakati wunu clearly calo lawyers. En ma verification obibino ni agreement weng ma law firm ma i Acholi weo signing wamito kikel i wi meja wek wanen nying latin Acholi mene ma oketo cinge iye nyo latin lango mene muketo cinge iye kun ngeyo ni ngom kwaro pe kicato. In dong walol alola i lung pien iketo mitini mabor ma loyo miti pa kaka. Amiyo macalo labol, an atye ki odonga ato and company advocates gulu kenyo. Lanja balalo mo oringi bota. Broka obino. Gimito cato ngom i lamwo eka alip aryo. But balalo ni waco ni en ekwano kede Makerere University. Ikwano ki odonga. Ni ka odonga tye lawyer ne, en eye. Broka gubino ni pip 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 pip. Office opongo king. Ni a deal eni deal aber mada. Balalo ni mito miyo ciling billion aryo. Ma ka kimiyo billion aryo, megi nongo percent apar, megi nongo million 200. Wan bene giculowa pat. A odonga ye oko. E je wi lok ni acike ki megi ya. Awaco miya namba pa balalo ni wek alok kede. Awaco leb munu awaco ni pe iwil ngom kwaro. Pe iwil, ibiwilo yamo. I nge cabit aryo ogoyo cim me pwona ni an acung ki ada. Broka ni dong gukato i opica ma gumyeno oko, wanggi dong ojudo oko. Gimito cito ka cam, ka mato bia ki mwodo pok ki remo pa Acholi. Ka neni lawyers weng cung clear. Mogo tye mabeco gudo kenyo ka gicung clear me waco ni ka ibipao par apara ento pe iwil. Nongo ko nene pua o kany ma watye iye. Nongo ko nene pua o kany ma kobedi watye iye. Dong jo eni ma guwaco ni gin pe gibia ni ma ginango wa leb tong ni tic dong tye ka keny i second half. Kanya gua iye wegi kom me kaka. Wegi kom me kaka, an aloko botwu, ngat mucato ngom i lamema me kaka, wun macalo kaka, wucit wucit i ngom eno wa i ngom eni kaka pe oketo cingi iye, cel eni-ni pe kicomo i yo me atir. Pien balalo ma guwaco ni gin pe gibiye a ni ka pe gia, ni ka gia gidwogo ginongo giputo cel loko. Dok i balo mo pe. Wun wegi kom me kaki, wukatti i kany maleng. Gin me adek me atima, Ka in itye i gurup ka winyo dwon, cwaliwa mesej, ngat mucato ngom, nyinge, kany ma tye ka bedo iye, ki namba cimme. Pien jo eno-ni myero waketgi piny, waminigi pwony, wamed lega bene i komgi. Pien Rubanga yang muneno ni Caulo ocito ka tyeko dano, Rubanga pe olego alega i kom Caul. Rubanga ocwalo lutkot otur goyo Caul ni tidi, kana tyene malo, ot bel malo. Ma Caul oco, kipenyo ni nyingi nga? Wiye owil wa nyinge, dong owaco ni nyinge pol. Co ka Rubanga kikome, nyo Wod a Rubanga kikome, Wod a Rubanga Yecu ocito olwenyo i tempul, ogweyo wa karate. Ya! Keto cumuni ka dano ka Rubanga kulu tiyo ki gubu. Wan dong myero waleg alega bot wun jo ma wutime ni wucato ngom ki balalo. Wun aye lubal me acel, wun aye wuywayo moro ki lakada kidi wukelo gang. Wucwal nyinggi. Ka ma lworo tye ni ka kiryemo balalo kibimake, bino i opic, wan omini kony me cik. Bino i opic, in balli pe, ene manutti. Balli pe. Balli pe. Kubedi balalo tye ka lobby wan ni gamente kudwok cente ma gin gitiyo kwede. Meno meggi, gamente ni meggi, in balli peke. Pi dok ijing komi ma nongo wii tek calo lamwod kodi me waco ni in itye i cait ni balalo myero obedi. Bedo. Balalo myero obedi. Bedo. Bedo. Bedo ku. Winy lok eni maber. Owiny lok eni maber. An dong abiloko ki Honourable Olanya Gilbert tye gin acel ma watye timone ma pe aromo wacone kany. Ka nino mucek, wabiweko wungeyo. Ento myero wunge ni jo ma gukwero a ki i ngom pa Acholi, wabicoyo waraga bot Inspector General of Police, wamito yubo demonstration i Acholi weng ki ki mission me aryo, me acel pwono Yoweri pi kelo directive pien wange dong wadoko ryeko. Dano ngeyo ni o ka demonstration ka Bobi Wine pa Besigye gi kibino kiketo, kimiyo wa rwom ki police me ketone. Eni dong wamito yubo demonstration me pwono Museveni pi kati ki executive order. Meno number one. Me aryo, me cito ka keto akul dyang ma odong ma pe gitye ka winyo lok pa president. Pien pen cik me Uganda ye the duty of a citizen. In myero ikony gamente ki implementing cik. So wan wabiwot me cito i akul. An wot eni pe wabiworo lutino ka dano. Wan lutela wabibedo ki anyim, wun wulubo korwa. Commander number one odonga oto, commander number two olanya Gilbert, jo okene i korwa. MP mo keken ma pe obino i korwa i nino mo acemo me cito ka keto akul, pe kulok wa rally, kicel ki gweng. Pe bedo abalo cawa ka dano. Kenen wan a wape i opic, watyeko bedo ni rya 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 i kin piny. In ma rwom tye i nguti, in ma Rubanga oketo abir rwici ipe ka tic, in ma Rubanga oketo odoo okwato ci ilingo ni tik, itye ka mito dok i palament. Idok i palament ka ngom pa jo gangwu peke, palament ekonyi ki ngo? Palament pa myero obwuce. Wabicoyo waraga, wabioto dano i Gulu, wabioto dano i Kitgum, wabioto dano i Pader, wabioto dano i Nwoya, wabioto dano i Amur, wabioto dano i Omoro, wabioto dano i Acholi weng, ni dyangi mudong-ngi wakwanyogi ki mwolo ki wer, kikel weng kikel i Caribbean. Eno-ni wan aye wabidoro wiye. Kenyo dong ka tum pa co eno, lalworo dok i minne. Lalworo odok i minne. So first half otum, second half dong en peko wa tye jo mono waco ni gin pe gibia ma ginango wa leb tong-ngi. An gira, an gira tye en kwona dong amiyo weng pi Acholi. Dong kwona dong weng tye pi kaka. Ka ngat a mito neka kubino tem, an Rubanga pa kwariwa tek. Acol alu wero ni adiyi mudong i nyali. Ka icung pi ada, lapir pa kwariwa cung piri. Koneno cora Walter kwo, koneno pud atye abakke kite-ni. Koneno lukec kwo, koneno pud atye ka bakke kite. Lukec kikome ma kimako i lakango wa, odong acung matek, wan wabicito i command, pe wabiye. Wan dong wakati, pe dong tye jer angec. Naka aneno i WhatsApp group pa en Balal awaco ni cabit abino watye ka bino i dog akul. Wun nongo tye ki muduku ni dong celwa wek BBC onen, wek Al Jazeera onen. Ngat acel owaco ni ah wan pe wacelwu, ka wacelwu wuweko yweko kelo peko madit. So gin aye dong gilwor loyo muduku dal. Muduku, in me celo acholi acel pi ngomgi. Muduku, nongo dong oyabo ngo ma muno lwongo ni genocide. Nongo dong oyabo ngo ma ngo lwongo ni genocide. So wakati woko wunu i bar. Wakati woko wunu i bar. It is now or never. Remo bi ony. Ento wek remowa aye oony. Wek remowa aye oony, ocit i te yat. Wek moce odony i te yat, wek lutinowa ma diki maca kinywalogi gingeyo ni remowa oony pi kaka. Pe wakuru o i stage pa Palestine, pe wakuru o wa i stage pa Israel. Kara dong en, kara dong en, ki gum marac lok pa balale ni obino i dog kwir. Kara dong en. An dong atyeko lokka.